Muior a douristet zo e Japan. E korf dek floaz eo belieske-mentet o niver dre zaousket pemp. Bremañ ez eru 3 milion a wela denourien bep miz vro. Ar zigres ket oet feur ar monez, a bremañ ne ket ken ker Japan evit an estranjourien hag e oa gwechal. Men ne ket gwall vareg ar Japaniz war ar yezou. Na war ar saozneg, na war ar yezou all. Kalsiz elor eo oliv e saozneg eget dini ar francizien, ha mont a ra an trawar falat. Petra ober neuze evit gwelat an dar an prejoù gant ar marea da douristed o deus ezont da gaout titourou, da bren amilledou ha me war me. Teski yezou? Ne vo ket ret war a seblant. Un teknologiez nevez zo bet dioroet gant un ambregerez japanat, gwerennoù trei war ar prim. Petra e? Gwerennoù treuzouelus, daougent centimet uelder a triugent centimet irder, laket war ar gwichedou e tigar Tokyo evit poent. A bep tud ar weren ez eus mikroioù bihan, a diou da bleten evit dibab e touez daouzek yez. A ba gomz an dud e weler ar gozeadenn skrivet e Japanat ouz an tu eus ar weren hag er yezhal ouz an tu gin. Brav a resiz eo an droidigez er veskont. Control d'an ar loajoù a gaver war ur pellgomzerioù ne dremen ket ar sistem dre ar saozneg evit trei eus ar Japaneg er yezhou all. Hag ouzh pense gant ar weren ne vez ket torret an dar ampred etre an dud.